Paputang ka mo. Ang ganang petang masisiba wajah kami yang babaik. Duga tayo wajah utuk mo. Panangan lalam ya. Wala lanti nila miya sirum akaparaan lay gamitan miya pangkalawi tampan tuunan. Masisiba ni Shakila. Ang ganang petang nilamitan. Ale wala ba ya panangan sulala entay ja say pangala-gala. Ay antak masisiba ang mulay titila. Atay sungot mo maninam lalame. Kanina nunguro atay matami mambalag la itilam ne. Masisiba da kasubunga to. Ay unsawa ka unuran niya lumboy. Ay aliwa mo laba yamay-yamay abe beba katun gagawatan ko la ni syak tanay agit tatawagan niya bakus. Akaparaan na lanti may kargaan mi tapenakargaan niya mayamay. Ajad kadakil tuya ay padakil na padakil sunalami unuran niya lumboy. Ibabaga si kay masisiba unsawa kayo. Pero walay tapat kung si kay masisiba. No siya tanay unsawa kan tampal. Hindi ka mumuta agay laya. Kuang ko lang ti masisiba unsawa kad sayan lumboy pero makapasaki ya tenger unsawa-sawa ka. Nang lanti no dakil la isit ni manaya. Singasi ka nang mo pero takalabay at tinagawa mo Uy, ay amay ja. 5 minutes later. Pigaram minuto laba insan amay laso abur mi pati bulong ni agal akasian. Jad karakelan tinalami papapalin ang kulalaingan. Ay nang kanang nang kulanti mababay ay bamalag sumata. Ay manli ketak tak mayamay. Simumpe kami lalanti insan mi inurasan niya bali-bali. Ay makulur sing ating matam agi mambalag lagi. Ay siya mat akaginhawa la imbuabo yakinan naksel sungo tulalamak si masisiba. Mandikit ni pati ubot. Nanta masisiba wali pakapat ko si kasi masisiban Pangasinan. Naag mo ni apalos masisiban Pangasinan. Ipapalo mo sa raray kabat mo tan.